Paul, kijan zòt, zòt byen? An ka èspéré kè nouvèl-an-la byen pasé. Zòt ka konnèt, Paul, sa ka bay an di'w manti pa adan. La, aktyèlman, nou vwè ni touris ka rantré. Nou kay pozé zòt dé ti kèsyon pou nou savé ka zòt ka pansé dè sa. Zòt ka konnèt, swiv nou. Paul, sa ka bay an di'w. Alò, misyé Jude, kijan ou yé? Mwen la. An ka tchenbé. Alò, nou ka vwè zòt adan on travay séryé la, ka zòt ka préparé? Nou ka préparé on senn, ou pé siné Kolirou, ou pé siné Kola. Sé on senn tradisyonèl déklaré é omologé. Donk vwala, alò, nou ka vwè kè ni touris ka rantré, ka sòti, ka rantré. Ka zòt ka pansé dè sa? Sa vé di kè touris-la ka vin la, sé kon yo ka di dan la Gwadloup, dan la plaj tradisyonèl, ka di mal. Yo ka di'w touris-la, i bon, yo bizwen on péyi. Mé, pa mennen ayen. Ka pasé an lari Gwadloup, ou lari Gwada, ka gadé, mé ka vwè ki soulèvman a Gwadloupéyen. Mé a pa pou sa kanmenm pa konsomé, a pa pou sa pa bwè, pa bwè on ti ponch, on ti biten dè biten. Mé, si ou gadé réyèlman, si ou pa fè péyi-la mò. É sa trè enpòtan. Paskè menm yo té ka vini, mé i fo signal si la Gwadloup. A pa paskè ni on konfli, an dakò, pou nou ka pa bandé, mé sé pokosyon nou ka pran. Ok, donk, lè zòt ka mété senn-lan an lanmè, ka zòt ka péché, ki pwason zòt ka... Alò, sa, sé on konsèy dè kouray, é sé on konsèy dè disiplin. Ki pèmèt kè sé lasenn, an pran lékòl-la. Pa osnon, an plis, an plis lè Kolirou dedan. Mé, tradisyonèl-la, lè ou pati, sé kola, gwo wè. Donk, dépi konbyen tan ou ka fè sa? A, ni 32 zan, 7 mwa. A, 32 zan. Sa pwofésyonèl fini. A, donk, ou koumansé, ou té jenn. Wè. É la, an dé zanmi, an ka di, swiv mwen, an ké ba'w bon idé. Mé ou savé, lé Gwadloupéyen, yo pa saj. Yo ka di yo pa pran pil. É fò pran pil. Paskè ni larèlèv. Larèlèv, sé bokou. Kon mwen, mwen larétrèt, pétèt pandan 5 an, an ti gason, an ti bo gason, an ti nyèt, névé mwen, i di mwen, Jude, tonton, qu'est-ce qu'on fait pou Paul? Mwen, i vin mandé mwen, ki moun ka pran larèlèv mwen? An di, an pa ni. An di, on sèl biten, an ti gason, i an Frans. I sé gadyen dè prizon. É li, ti boug-la, i téléfoné, épi mandé avi a'y. I di, papa, ba Jean-François fòs-la, bon. Nou oblijé sé voyé, moun ka konprann, li pé konprann. É nou fini avèk sa. A bon, ok, lé kouz. A, ok. A bon, tout mésaj-la. Mé wi. Wè. A bon, li tout, a gran plan, bon, wi. A bon, ok. Mé apré, a, konprann sa. A bon, ok. A bon, ok. Kontinyé. Alò, sé pou sa, padon. Nou ka kontinyé. Vwala. Bon, bon, bon. Donk, la, nou avè Man Yannick Rock. Donc, qu'est-ce que tu penses de ce qui se passe aujourd'hui? Nou ka wè touris ka monté, désann, menm si ni Covid, èskè ou té ni on biten a di pa rapò a sa? Je trouve que c'est une très belle chose. An pé pran an kréyòl, sé on bon biten pou l'économie, pour Port-Louis. C'est une très bonne chose parce qu'on attendait quand même, toute la Guadeloupe est bien contente concernant les touristes. La seule chose, moi je les ai rencontrés dernièrement, il y en avait qui avaient des masques, mais il y avait deux autres qui n'en avaient pas et je leur ai dit, s'il vous plaît, il serait bien de porter vos masques. C'est la plus belle chose. Ils m'ont dit, madame, d'accord, merci beaucoup. Ils l'ont mis, mais c'est le seul problème que nous avons en Guadeloupe concernant les touristes. Mais s'ils font tourner Port-Louis, l'économie, s'ils le font, j'espère, sur la plage, je ne sais pas comment ça se passe, c'est une très bonne chose pour Port-Louis. Mais toujours, portez votre masque et la distanciation. Surtout qu'il y a le nouveau virus variant qui est en route. Alors, on ne voudrait pas l'avoir encore chez nous. D'accord. Est-ce que tu penses que cette lutte sera longue ? Ça se pourrait, ça se pourrait. Il y a un vaccin qui est en cours. Moi, personnellement, je dirais que ce vaccin, j'attends de voir l'effet qu'il fait sur pas mal avant de me... De te lancer. Ah oui, parce que là, on reste un petit peu prudent et vigilant. Mais sinon, ça risque encore de traîner si on ne prend pas l'attitude Covid-19. Donc, est-ce que tu penses que le vaccin, c'est une bonne solution ? Est-ce que tu penses que c'est quelque chose qui pourra nous aider ? Parce qu'on ne connaît pas les effets secondaires. Est-ce que tu penses que c'est quelque chose de bien, en fait, pour nous ? Justement, justement, on vient de commencer ce genre de vaccination, à ce qui paraît en Guadeloupe aussi. Mais comme on ne sait pas l'aboutissement, il y a un deuxième, justement, il y a une deuxième prise. Et je ne sais pas, j'ai pas encore entendu la première personne, je ne sais pas si elle a déjà pris la deuxième prise, mais je ne sais pas si ce sera vraiment quelque chose de bien. Si c'est quelque chose de bien, tant mieux. Mais si c'est quelque chose qui risque de mettre les gens encore à plat, ça, je vous dis sincèrement, moi, je ne veux pas quand même m'aventurer là-dedans. Mais j'attends, j'attends. D'accord. Eh bien, je te dis merci. Ok. Et je te dis à la prochaine. Covid attitude ? Toujours. Ok, merci alors. Surtout. Ok. Nou ka kontinié. Ok. Merci. La, nou plen, nou wa Jaja Gui. Donk, nou ka di zòt bienvini. Annou ay. Donk, la, nou avè misié Jacques. Misié Jacques, ki jan ou yé ? Donk, sa pa déranjé'w ke nou vini rann vou on ti vizit ? Non, non, okontrè. Donk, an ka vwè ke ou an mannèv dépi on bon moman. Dépi konbyen tan ou la ? Sa ka fè 2 zan. 2 zan nou konnet. Kon man té Port-Louis avan. Mé kon té ni sousi lokal, donk mwen té konnet. An kaz an mwen, sé kaz an mwen ka woté la. Donk, kijan sa ka pasé ? Bon, dans l'ensemble, ça va. Donc, tu sais, la clientèle, c'est le prix. Si ou ba moun-lan le prix, moun-lan ké suiv ou. Donk, an pé pa plenn, mé sa va. Donk, nou ka vwè on déba ki ka monté, désann. Èske sé li ki ka déranjé zòt ? Ah non, franchman, sa pa déranjé. Le tourisme, sa va avèk lékonomi a péyi-la. Donk, lé komèsan ka viv, lé restoratè ka viv, lé louwè de vwati, lé zotèlié, tousa, bon, non, non, non. Okontrè. Donk, sa ka aranjé zòt. Ah, sé bon pou péyi-la. Pa mwen sèlman, mé tout moun ka viv. Ok. É ki mésaj ou té ni ba pèp Port-Louis ? Pèp Port-Louis, pèp Port-Louis. Pèp Port-Louis, pèp Port-Louis. Sa nou pé, sé rété soudé kon nou soudé a toujou, en. An vwè té ni on mouvman si Marine-la, jan té soudé, donk, de rété kontinié soudé kon nou yé la. Pou nou pé avansé, kwa. Ében, ok, misié Jacques, nou ka di'w mèsi. Mé y a pas de problème. Nou ka di'w à la prochaine. Ok, mèsi bien. Tala sé pou lézami. Port-Louis sa ka bay, an di'w, jòdla nou plen. Nou ka kontinié. Donk, kijan ou yé ? Wi, la. Misié Fabrice ki la, zòt konnèt, o Port-Louis. Alò, misié Fabrice, ka ou ka pansé dè sa ki ka fèt la, touris ka monté, désann ? Èske ou ka pansé kè sé on bon biten ? Si sé pou gadé mwen, avi an mwen menm, nou ka bizwen lékonomi, touristikman palan, nou ka bizwen sa. Mé ni dé biten osi kè nou pa two bizwen non pli. Ni dé biten kè fò nou fè atansyon, o sans kè pou nou pa lésé nou avèglé pa sèten biten. Paskè ni twòp biten ka fèt, é pétèt, i sèten kè pétèt kè, a pa di sé on mank d'édikasyon, mé sé on mank dè konsyans. Sa vé di kè ni dé moun pétèt pa pran konsyans a sèten biten. É malérèzman, sa pa ni pwen pozitif ban nou ki ka lévé la, ki la, konprann, ki fèt la é ki téré la. Donk, sé sa an té pé di a nivo-lasa, kwa. Sé ouvè zyé an nou si sèten biten ki ka fèt an péyi-la, pou nou pa twouvé nou angrené adan on biten kè nou pa bizwen, kwa. É mwen ké pran ègzanp si, ki nou ankò, Mayòt, Nouvèl Kalédoni, pa menm Mayòt, padon, Nouvèl Kalédoni, ni on biten sanblab a sa nou ka viv la jòdla, ki pasé an Nouvèl Kalédoni, jòdi jou yo ka règrété. Mé si nou pa ouvè zyé nou, nou ka twouvé nou pi mové ankò ki yo an Nouvèl Kalédoni. Sétadi kè i pa two ta, mé i pé èt two ta si nou pa pran konsyans. Ou konprann ? Donk, vwala, an gwo, sé sa an ni a di. Ében, misié Fabrice, nou ka di mèsi. Ou té ni an ti mésaj ba pèp, ou ni an bonjou a di? An ni an bonjou a di ba tout pèp an mwen, tout konésans an mwen, menm sa ki pa konnèt mwen. An ni an gran bonjou a di ba tout moun ki malad, sitou, paskè yo ni tandans a oubliyé yo. Moun pétèt ki bizwen èd, ki bizwen fòs. Sé plito ba sé moun-lasa an ka voyé an gran bonjou. Ében, misié Fabrice, nou ka di'w mèsi. Yes, sir. Nou ka kontinié, tala sé Elzaïon. Bon, wi, sa ka bay an di'w manti pa adan. Sé Tony Boulade, kijan ou? An di konsa kè wi, mwen la, mwen la, mwen la, mwen la ka tchenbé, é an té ka di, ou té ka palé mwen dè sé touris-la ka monté désann. An di sé an bon biten pou ékonomi a péyi-la, paskè nou bizwen yo pou yo vin dépansé lajan a yo a kaz an nou, pou ban nou fòs-la. Mé apré, an menm balan-la, kòm ni biten a kovid é sé biten-la, sa té byen kè yo maché mask a yo. Paskè an ka vwè yo ka maché toupatou. A vizaj dékouvè. San mask, vizaj dékouvè. Yo an péyi konki, kwa. Donk, Donk sé sèl biten ou té mandé, sé kè yo mété mask a yo. Wi, kè yo mété mask a yo. Kon tout moun, kon yo ka mandé nou dè mèt tan nou, konsa fò yo mèt ta yo osi, kwa. An ka pansé kè anba-la sé menm biten-la osi, kwa. Alò, ki mésaj ou té ni ba pèp Port-Louis, an ti bonjou, ka ou té ni a di? Mwen, sa an ka di ba pèp Port-Louis, sé kè an ka twouvé kè nou koumansé konprann kè nou ni an richès a Port-Louis, kè ni mwayen fè anlo biten, an ka palé dè aktivité, paskè mwen menm adan aktivité ki natasyon, aquagym, aquabike, an ka fè an pakèt biten. É sé vré kè pa ni anlo moun Port-Louis adan, é an ka twouvé kè sa ka manké. Alò, pétèt moun Port-Louis pa sav sa, mé an ka twouvé kè sa té byen kè tout moun vin pwofité dè sa nou ni, paskè a pa lè i two ta pou yo di, a, mé nou té ni sa. Donk, vin pwofité, é paskè sé moun Lans Bètran, moun Pati Kannal, moun Mòn Alou, moun ka sòti jous Pati Bou, Sentàn, ka vin adan biten an mwen, pou biten a dòt osi, an ka pansé. Mé sa té byen osi kè moun Port-Louis pwofité dè sa yo ni, paskè nou ni an pakèt richès, nou ni an pakèt biten, é kè sé swa dòt moun ka vin pwofité dè sa, sé domaj. Ében, misié Tony, nou ka di'w mèsi. É nou ka di'w a la pwochèn. Ok, pa ni pwoblèm. Tala sé pou Elzaïon. Nou ka kontinié. Port-Louis, sa ka bay an di'w. Jis an kèsyon tou senp. Ka zòt ka pansé dè touris ka monté désann a Port-Louis? Alò, touris ka monté désann, ben, de toutes les façons, Léta fransé pèmèt kè touris rantré an péyi-la. É lapopilasyon pa jen fè pon rèmak, préfè-la nou ni la pèmèt kè sa fèt, donk nou oblijé kèlkèpa, si ou vé, aksèpté, dépi yo rèspèkté lé mézi kè yo mèt an plas, piskè aparaman, yo ka fè lé tès ki fo. Donk, mwen, an pa vwè enkonvényan réyèlman, mé pa kont, té ni on fos enfòmasyon ki té pati o débi, lè yo té di touris ka rantré, yo pèmèt yo dè fè on rèpòtaj asi ki Télé France, ka di konsa kè le port du masque n'est pas obligatoire en Guadeloupe, é sa, pa kont, sa ka jéné mwen. Si mwen on koté kè touris-la pa ni mask a'y, mwen, an ka pansé kè fò nou fè rèmak-la, paskè sa pa nòmal kè yo ka fè dé zenfòmasyon konsa. Kont teni dè sitiyasyon-la, yo ka konfiné moun an Frans, é touris ka pwomné an Gwadloup san mask, paskè an Frans pèmèt yo dè di kè la Gwadloup ka rèsèvwa é kè le port du masque n'est pas obligatoire. Voilà. Voilà. Donc, tu penses avec le temps que ça va s'arranger, ce problème, ou pas ? Ben, il faudra un peu du sien, mais j'ai l'impression que quelque part, hein, sans vouloir défier l'État français, tini dé biten kè yo ka kaché nou asi épidémi-lasa, paskè mwen, an ka twouvé sa trè kontwovèsé, trè bizar, épi nou, nou ka fè suiv lé mézi ki fo, en, paskè nou ka travay an kolèktivité, donk tou lé jou nou oblijé pran lé mézi ki fo. Mé an ka pansé kè dan le fon, si yo té ka di nou lé choz tèlkèl, nou té konprann. Swa té ni on dérapaj on moman, yo kaché nou dé biten, é jòdi jou nou adan, nou ja antré an ray a biten-la, nou oblijé woulé, mé an ka kwè kè ni dé biten ki pa trè klè o nivo a Léta dan tousa. Alò, une dernière question, ki évolisyon ou té anvi ni a Port-Louis, ka ou té ni a di? Ében, mwen, an té anvi la, bon, ni on nouvèl ékip ki rantré, nou, antan kè fonksyonè, nou ka travay pou popilasyon-la, pou fè lé choz avansé, mé an ka swété vréman di pozitif, paskè nou ni litoral-la, nou ni onlo biten ki pé dévlopé, nou adan on zòn riral ki ni lanmè, ki ni, kon yo ka di aprézan, lékonomi blé, lékonomi vèt. Donk, si tousa dévlopé, é sirtou kè lajénès, paskè an ka travay avè dé jenn é yo ka souvan di, madanm, an té anvi twouvé on travay a Port-Louis. Sa té ké byen kè on jou lakomin twouvé stabilité a'y é pèmèt kè lé jenn dè Port-Louis travay, mé sirtou travay, paskè souvan lé jenn ka mandé travay, ni sa ka travay, mé ni sa ki pa two adan optik-lasa. Mé dè pèmèt a la jénès port-louisienne dè pwofité dè téritwa é dè viv, dè travay, dè, anfen, viv plènman sitiasion jéografik-la. Dakò, ében, nou ka di'w mèsi. Wè. Pa ni pwoblèm. Mèsi bokou. Sé mwen ka di zòt mèsi. Dakò, y a pas de souci. Ok, nou ka kontinié. Zò vwè ni dé moun ki o konba, ni dé moun ki ni kout gèl a pasé. Donk, suiv nou, kaméraman. Ok, kijan ou? Eh ben, on est là, tranquillement, hein. Alò, nou avè misié Kevin. Bonjour. Zò konnèt. Donk, on ti kèstion tou senp. Ka ou ka pansé dè sé touris-la ka monté é désann an komin-lan? Èskè ou ka pansé sé on bon biten? On va dire qu'il y a du pour et il y a du contre. C'est une bonne chose par rapport à l'économie, sa ka pèmèt ti komès an nou la dè dévlopé, dè viv tibwen. Mais en même temps, pa anvi an dézièm cluster, an twazièm, tu vois, dans la commune. C'est ça, en fait. Donc, il faut que ça soit régularisé, régulé, on va dire, pou sa jéré. Donk, vwala, donk, ou ka pansé kè fò yo mèt on lwa dan sa, an fèt? Pas forcément une loi, mais c'est-à-dire que limiter un peu le nombre de personnes sur la plage, parce que la, ou ka égzajéré, anlo moun kolé yonn asi lòt, sur les roulottes, les restaurants et tout ça. Après ça, tu vois, les répercussions sont peut-être, on s'attend pas, on sait pas, mais vaut mieux prévenir que guérir, comme on dit. Donk, ki mésaj ou té ka fè Port-Louis, ki évolision ou té anvi ni an komin-lan? Ah ben, kè nou ka kontinié dévlopé komin-lan, mwen sé Port-Louisien, é kè nou ka soutienn nou sirtou. Kè nou soutienn nou é kè nou ka fè sa i ni a fè. Ok. Épi vou osi, an ka ba'w on bèl big up, on bèl fòs. Ou ka konnèt. Yes, I. Yes. Ében, ou ka konnèt. Port-Louis sa ka ba'w di'w, manti pa adan. Annou ay. Alò, nou va kontinié avè misié Bernard osi. Oui, bonjour David. Bonjour, comment vas-tu? Bonjour Andy, ça va très bien, nou ka kenbé. Ében, la menm kèstion pou tout moun. Nou ka vwè touris ka monté, désann an komin Port-Louis. Ka ou ka pansé dè sa? Ében, an ka pansé kè sé on bon biten kè ni touris an komin Port-Louis. Sa ka montré kanmenm kè komin Port-Louis sé on komin ki atraktiv. Hen, ni onlo bèl biten a vwè an komin an nou, nou sé on komin akèyant. Donk, sa nòmal kè komin an nou frékanté, piskè byen avan Covid, komin-lan té ja frékanté. Donk, a pa Covid ki ka anpéché moun vin an komin an nou, sa sé yonn. Mé sa fò di osi, sé kè sé on biten ki entérésan, dan la mezi ou sa ka fè ékonomi a komin an nou fonksioné, piskè, bon, lé ti komèsan, lé ti artizan, lé moun ki ni ébèjman, ében, tout sé moun-lasa, yo ka twouvé on lanbéli, piskè, bon, fò konprann kè lanné 2020 la, sé té on lanné ki té rèd sur le plan économique, piskè, bon, lèfèt kè aktivité-la té an somèy, té sou klòch, bon, ében, difikilté-la té prézan ba onlo moun. Bon, lè nou di sa, nou palé dè aspè ékonomik la, mé ni on biten kanmenm ki enpòtan. Bon, zòt ka vwè nou tout, vou ni mas a'w, mwen ni mas an mwen, mété'y anba figi an mwen, mwen pé palé ba'w. Mé ni on biten kanmenm ki enpòtan, sé kè fò pa nou pèd dè vi kè nou adan on sitiasion konpliké, sitiasion a Covid la. Sa vé di kè a pa paskè lé to, lé ka on jan sou métriz a kaz an nou pou nou pé bésé lagad. Donk sa nou pé lansé kòm mo dòd, kè nou pé lansé kòm miz an gad vizavi dé vizitè, kèlkeswa, la an ka di touris, a pa inikman moun éwopéyen, menm moun ki orijinè dè Gwadloup, dè Matinik, ki ka vin an téritwa an nou, sé kè pran prékosion, pran prékosion pou yo, é pran prékosion osi pou nou. Piskè lè ou ka mété mas-la, sé on prékosion kè ou ka pran pou pwotéjé'w, pou pwotéjé lòt moun. É a pa mété mas-la sèlman, sé rèspèkté lé distans, mété jèl idwoalkolik, lavé men, sa èkstrèmman enpòtan paskè nou poko savé an ki jan nou pé sòti adan biten-lasa. É nou a Port-Louis, nou byen plasé pou sav sa, piskè té ni, é pa té ni trè lontan, on cluster a kaz an nou. É nou kanmenm rivé, avè vijilans, avè disiplin, rivé a sòti nou adan biten-lasa. Donk, fò nou té fè atansion pou nou pa woutonbé adan menm travè-la, adan menm sitiasion-la. Mi sé sa an ka pansé. Alò, an ka vwè kè ou ka mennen on konba dépi on bon moman. Ki pwojé ou té ni ba komin-la, alò, aktièlman? A, mé sé on pwojé global, en. Sé pa sèlman on pwojé, ou sav, adan ékip minisipal-la, an ka okipé mwen dè aménajman di téritwa. Sé on biten ka tyenn mwen a kè, piskè Port-Louis sé on komin ki souzékipé an tèm d'aménajman di téritwa, sé on komin ki ni onlo, onlo, onlo biten a fè. Nou ni onlo dan krèz andidan komin-la, fò nou rivé a trété kèsyon-lasa pou rann komin-lasa tibwen pi atraktiv. Paskè sa fò konprann byen, bouw-la, sé on bouw ki vétis, sé on bouw ki ka manké dè lokal, notaman lokal komèsyal. É fò nou réfléchi anlè kijan nou ka réglé kèsyon-lasa, pou nou pèmèt, d'une part, dè rékalifyé bouw-la atravè dè nouvèl konstriksyon, osi byen pou ni abitasyon, mé pou ni osi loko komèsyo, é osi sé on biten ki enpòtan paskè sa ka pèmèt komin-la dè ni on pi bèl figi, piskè objèktif an nou, konba an nou, sé le développement économique pou Port-Louis. É nou ni onlo atou. Nou ni plaj-la, nou ni, pa lizin Beauport, mé le site de Beauport, nou ni lé santyé dè randonné, nou ni on patrimwàn mémoryèl ki ka fè kè Port-Louis ni onlo, onlo atou. É donk, si nou rivé a rann komin an nou pi bèl, pi pwòp, pi fléri, ében, sé tou bénèf pou lé Port-Louisiens. Sétadi kè moun pé vin a Port-Louis, moun ké vin a Port-Louis, yo ké rété a Port-Louis, é sa enpòtan paskè nou bizwen kanmenm dévlopé paj-lasa, paj touristik-lasa, nou bizwen dévlopé osi. Dakò, on dènyé kèsyon, ki mésaj ou té ni ba pèp-la ? A ben, mésaj-la, sé on mésaj d'èspwa, en, piskè, bon, 2021, sé on nouvèl lanné, alò donk, an ka pwofité, mwen, pou prézanté vé an mwen ba ansanm a popilasyon-la, dé vé dè santé, dé vé dè kouraj, dè solidarité. É adan biten-lasa, mésaj kè an ka adrésé, sé on mésaj d'èspwa, paskè ni on jénès ki an soufrans, ki ka atann osi dè nou on sèten nonb dè démach, on sèten nonb dè solisyon, pou nou pé édé yo a rètwouvé on aktivité, pou nou pé édé yo a fè dé fòmasyon, pou nou pé édé yo a sòti yo adan dé difikilté kè yo ka jwenn an tèm dè konpòtman. Donk, sé on chantyé-la, sé on chantyé ki èkstrèmman enpòtan an tèm d'ékipman, mé sitou, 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 sitou an tèm imen, paskè nou ni on travay a fè o nivo a lajénès, mé osi o nivo a lé skolè, paskè nou ni osi a préparé avni a péyi an nou é avni a téritwa an nou. Donk, sé mésaj-lasa kè an ka lansé, sé on mésaj d'èspwa, d'èspérans. É an ka kwè nou ni sifizaman kalité andidan nou é fòs andidan nou pou nou pé gannyé sé konba-lasa. Dakò. Ében, misyé Bernard Sainty, nou ka di'w mèsi. Mèsi. É nou ka di'w a la pwochèn. A la pwochèn. Kenbé fò. Mèsi, mèsi. A sa, Port-Louis sa ka ben an di'w. OK, donk la, nou vwè on madanm ka pòté mannèv. I la dépi on ti moman, donk madanm, kijan a'w ? A ben nou la, nou ka pòté mannèv, en, kon ou sòti di la. Nou la pou nou pòté mannèv. Dakò, ében, ban nou non a'w, prézanté'w. A ben non mwen sé Manzè Silebert Liane. Épi nou ka fè chichi toudesuit. Chichi, popcorn, tousa, tout moun enmé, timoun, granmoun enmé. Vwala. Donk, kijan sa ka pasé avèk Covid-la ? A, avèk Covid-la, sé on ti jan rèd. Dépi Covid-la, sa rèd toubòlman menm. Mé ka ou vlé fè ? Fè nou fout fè, nou oblijé èt la. Nou oblijé vini. Donk, jistèman, nou ka vwè on zafè touris ka monté, désann. Èskè sé dé biten ki ka déranjé zòt ? Sétadi kè touris-la pé pa déranjé nou, dan la mezi kè sé avèk touris-la nou ka travay, nou bizwen yo. Mé sé vré kè sé touris-la, lanné-lasa, an pa sav si sé pa rapò a Covid-la, mé pa ni konsomasyon kòm dabitid. Pa ni konsomasyon kòm dabitid. É an pé pa di zòt kè touris-la ka jéné nou. Paskè touris-la, sé yo ki la pou nou. Donk, nou bizwen yo. Wi, donk, lojikman, ou ka di kè zòt bizwen yo pou zòt viv. Wi, nou bizwen sé touris-la pou nou viv. Nou bizwen tout moun. Dakò. Ben, èskè dè tanzantan, ou ka ni pa mal dè touris owa? Kijan sa ka pasé? Wi, dè tanzantan, kon an sòti di'w, sé touris-la fè nou ni yo pou nou pé sa, pou nou viv asi plaj-la. Donk, otomatikman, si an di'w sa, sé touris-la, yo ka vini konsomé koté nou. Dakò. É ki mésaj ou té ni ba pèp Gwadloup? A ben, si an ni on mésaj ba pèp Gwadloup, sa an té di pèp Gwadloup, annou tjenbé nou pa lanmen. Annou mété lanmou an tjè nou pou nou viv ansanm. Ansanm toultan. Moun Port-Louis, moun Petit-Bourg, moun Anse-Bertrand, moun toupatou, annou tjenbé nou pa lanmen pou nou viv, paskè nou tout sé Gwadloupéyen. Dakò. Ében, mé nou ka di'w mèsi. Ében, pa ni pon pwoblèm. É nou ka di'w a la pwochèn. A la pwochèn, sa fè an plézi. Ok, ében, tala sé pou Elsa Nicole, zò ja konnèt. Port-Louis sa ka bay an di'w, manti pa adan. Annou wè. Alò, nou avè misié Olivier Mounsamy, ki jan ou? Nou la, nou la. Nou la. Alò, an ti kèsyon tou senp. Ka ou ka pansé dè touris ka monté é désann a Port-Louis? Ében, ou sav, sa sé an gwo pwoblèm, éfèktivman. Nou adan an péyi, pwoblèm-la, sé kè a pa nou ki mèt a péyi an nou. Nòmalman, sé té dwèt nou, an otorité gwadloupéyèn ka désidé ki moun ka antré an Gwadloup é dapré ki kritè yo ka antré. An pa kont yo vin, mé pa kont, sa an ka di ki dwèt fèt, sé té avan yo rivé, kouman yo ka fè adan péyi a Lakarayib alantou an nou. Lè ou vwè an moun débaké an Gwadloup, ki touris, ki pa touris, dépi ou sòti adan an péyi la ki viris-la ka sikilé, ében, ou ka rantré, yonn, yo ka mandé fè tès, dakò, ou ké fè tès, mé menm si ou fè tès, ou ka rété 7 jou an karantèn an koté la, kèlkèswa la ou ka alé la, ou ka rété 7 jou. 3 ou 4 jou apré ou rivé, ou ka fè an tès, é si yo sèten ou pa ni maladi-la, ou ka sikilé an péyi-la. Dapré mwen, sé konsa sa dwèt fèt. Fò té di la, nòmalman, fò té ni an otorité gwadloupéyèn ki ka désidé, kèlkèswa, fò sé vou an péyi-a, ou ka désidé ki moun ka antré, ki moun ka sòti, ki jan i ka antré, ki jan i ka sòti, ki jan péyi-a ka òganizé. É sé konsa sa té dwèt fèt. Ki jan, é nou ka byen konnèt dé dispozisyon yo ka pran pou Fransé, pou yo pwotéjé Fransé, nou vwè yo pa voyé Fransé an sant, an vakans divè, é yo ka voyé yo isi, sa bon, en, kè yo vin isi. Sa bon kè moun vin isi pou fè ékonomi-la fonksyonné, pou lè touris maché, mé ni dé prékosyon a pran. Nou ka pran dé prékosyon, é a moman-lasa, dépi ou asiré prékosyon-la rèspèkté, moun pé vin, pé sikilé, pé fè rèstoran maché, pé fè boutik an nou maché, pé fè ékonomi an nou maché, mé a kondisyon kè nou sèten yo pa apòté ayen dè mové ba nou. Dakò. Alò, an dènyé kèsyon, an ja vwè kè zò koumansé mennen an konba, ki évolisyon ou té anvi ni a Port-Louis, kè i ka déranjé'w, èspliké nou sèten biten. Ében, si sé pou fè lis a sa nou té vlé é a sa nou ka vwè ki pa bon, sé pa lapenn. Nou pran an komin an men apré élèksyon, popilasyon-la mèt nou la. Nou prézanté an pwogram. Nou ni an pwogram pou nou réyalizé. É nou ka goumé pou sa. É dayè, sé pou sa nou la jòdla, an séminè avè lé zéli, avè lé zankadran, avè lé rèsponsab dè sèvis, pou vwè kijan nou tout ansanm, an kowòdinasyon pafèt, nou ka woulé pou nou satisfè bézwen a pèp-la. Sé pou sa nou éli, sé sa nou ka éséyé fè. Ében, misié Olivier Mounsamy, nou ka di'w mèsi. Ében, sé mwen ka di'w mèsi dè ba nou lokazyon dè palé ba pèp-la, paskè an sav moun ka gadé pwogram a'w asi Facebook, é nou sav kè tout lé rézo dè kominikasyon, yo chak ni enpòtans a yo, fò pa néglijé yonn, fò pa néglijé lòt. Ében, ok. Mèsi. La nou avè on gran nonm, misié Nis. Misié Nis, ki jan ou yé? Wi, sé bon. Ou byen? Wi, sa va. Alò, toujou menm kèsyon-la, nou ka vwè touris ka monté, désann. Ka ou ka pansé dè sa? A ben, an ka swété yo bòn chans, sé kè yo pa ni mas. Épi ou pa jen konnèt apré mas, apré miten-la, konfli-a, ou pa sav ki kouman sa ka pasé. Paskè an ka touvé té pé ni mas a yo, paskè twòp moun la, yo pa ni mas, épi an ka touvé kè sa pa bon. Sa ka wè. Mé èskè ou ka pansé kè sa bon pou lékonomi? Pou lékonomi, wi é non. Wi é non. Paskè yo ka vini, yo ka bengné, yo ka pati, bon. Yo ka fè ti pa, yo ka antré kanmenm, en. Mé an ka touvé kanmenm kè sa pa bon, yo té pé pi òganizé ki sa. Té ni mas a yo, an figi a yo, sé konsa kwa. Mé pa kont, sa té entérésan, sé entérésan. An ka touvé sa entérésan. Pou mwen, an ka touvé sa entérésan. Vwala. Donk, ou ka pansé kè fò tout moun té suiv lé jès baryè, mas? Egzaktéman, egzaktéman. Paskè apré sa, ou pa konnèt ka ki pasé apré. É ni on pwoblèm, ou pa té konnèt. Donk, ou ka vwè kè an fèt, nou two byen, donk, fò yo té modéré si sa, an fèt. Wi, wi, wi. Éfèktivman, fò té modéré si sa. Egzaktéman, egzaktéman. Ok. Wè, wè. Ében, ki mésaj ou té ni ba pèp Port-Louis? An ti biten a di, on bonjou? Wi, pétèt fè bonjou. Wi, pétèt bonjou, éfèktivman, éfèktivman, fò di bonjou, fò di bonjou, fò byen akéyi yo. Ou sav kè avèk malad-la ki ni aprézan la, sa ti délika. Ou wè? Dakò. Vwala, vwala. Ében, misié Nis, nou ka di'w mèsi. Wè, wè, wè. É nou ka di'w à la prochaine. À la prochaine. Ok, dakò, mèsi. Nou avè Man Yvelise Rock. Comment vas-tu? Bien, je vais bien, David. Ében, toujou menm kèsyon-la, en. Ka ou ka pansé dè touris ka monté désann an komin-la? Èskè sé on bon biten? Ében, sur le plan économique, sé on bon biten, paskè Port-Louis sé on vil touristik. Épi nou ni rèstoran, nou ni osi dé moun ka lwé kaz pou yo. Donk nou bizwen yo. Mé sèlman, yo dwètèt pran prékosyon avè popilasyon nou. Yo dwètèt pwotéjé yo avè mask-la, piskè sé sa ki baryè-la, sé sa ki mézi dè prékosyon-la. Donk sé sa nou ka mandé yo. pwotéjé yo, yo pé vini, piskè nou bizwen yo, nou ni bèl plaj, nou ni bèl sit. Nou bizwen yo sou le plan ékonomik. Mé sèlman nou ka mandé yo tansyon a popilasyon. Donk, èskè ou ka pansé yo té mérité mété polis anlè plaj-la pou kontwolé sèten moun, oubyen dè ramné moun a lòd? C'est une chose qui est possible, c'est une chose qui est possible, mais le port du masque, sé on biten ki tèlman natirèl. Tout moun ki ka vini, ki ka sòti ayè, ki ka vini, dwèt èt savé kè fò yo pwotéjé yo, é fò yo pwotéjé sala ki anfas avè yo la, fò yo pwotéjé lòt-la. Donk, kan lapolis vini fè travay a yo, wi, dakò. Mé ou pé pa mété on polisyé dèyè chak moun. Fò moun-la pran rèsponsabilité a yo osi. Donk, nou ka mandé yo enstaman dè pòté mask-la, de manière à ce que yo pwotéjé yo, yo menm, mé kè yo pwotéjé osi konsitwayen an nou, moun Pòlwi. Dakò. Alò, on dènyé kèsyon. Nou ja vwè kè ni on nouvèl ékip, é sé ékip a'w jistèman. Ki évolisyon ou té anvi ki ni a Pòlwi alò aktyèl? Nou anvi pòté Pòlwi, véritableman, nou anvi pòté Pòlwi lè pi lwen kè nou té swété pou jénès a'y, pou nou tout, pou pitit a'y, nou anvi kè Pòlwi, nou pé di rètwouvé la noblesse d'antan, piskè sa ki ja pasé, byen pasé, mé i ka sèvi nou kanmenm, piskè sé on référan. Mé nou la pou nou travay pou popilasyon Pòlwi. Nou la pou nou mennen, pou nou avansé sur le plan économique, sur le plan social, sur le plan culturel. Nou la pou nou pwopilsé Pòlwi, paskè Pòlwi ni dé zatou konsidérab. Donk la, nou, jistèman, nou adan on èspès dè lyannaj avè é lé zankadran, é le personnel, é lé zéli, pou nou twouvé on karbirasyon pou nou mennen Pòlwi le pli lwen posib. Ében, mwen, Yvelise, nou ka di'w mèsi. Mèsi, mèsi pou ti kozé a zòt. Zò vwè, ni konbatan Pòlwi. Donk, zò a konnèt. Suiv nou, nou ka kontinyé. Madame Maïko, comment allez-vous? Ében, mwen byen, mwen la. Alò, on ti kèsyon k'an ka pozé tout moun dépi talè-la, ka ou ka pansé dé touris ka rantré é sòti an komin-lan? Sé touris-la, yo ka rantré, yo ka sòti, donk yo ni on sètèn libèté. É an pé di konsa kè sé vré kè yo pa ka rèspèkté. Sé sa ki ka jéné mwen, sé kè yo pa ka rèspèkté, yo san mask. É malérèzman, nou pa ni asé polisyé minisipal ki pé raplé yo a lòd. É menm sé jandam-la, nou pa ka vwè. É sé vré, sa ka pozé on pwoblèm paskè mwen ka éséyé évité asi plaj-la. É an ka gadé dè do a kaz a papa mwen, an ti wòt-la yo kréyé an plaj. Fò an jwé o jandam, fò an véyé a la sikilasyon, fò an véyé a sé moun-la ki ka pasé la, kwa. Yo trankil lòcha. É an ka di zòt konsa, sa pa fè lontan, pa plis ki mawdi, an té o Sant pwofésyonèlman, é sé vré, sa entèpélé mwen, an jous rann mwen a lapolis minisipal, mwen té mandé yo vèsyon yo. É sé vré kè sa rivé mwen d'entèpélé moun, an ka di yo le masque, ében, les gens sont sans gêne. Donk, sa vé di kè moun-lan dan libèté, yo vini, sé vré kè yo ka santi yo, sé vré, ba-la té ni on sètèn, yo té konfiné. Mé dépi yo sòti, yo sòti anba avyon-la, é an ka pansé kè sé la libèté, an fèt. Sé la libèté total. An rèspèkté ayen, yo sav kè pé ké ni moun pou yo pé traké yo, pa ni asé fòs de lòd. Sé vré kè nou pa ni fòs de lòd tou lé jou, asi sé wout-la, asi sé machin, é sé sa pwoblèm-la, kwa. Yo té sav kè moun té ka vaksiné yo, ka vèbalizé yo. An pa kwè yo té chanjé konpòtman, kè té ké ni on dòt dispozitif pou yo pé rèspèkté lalwa. Donk, èskè ou ka pansé kè vaksen-la sé on bon biten? A, pou vaksen-la, donk, an pa di milyé médikal, vaksen-la, an pa sav. Sétadi kè nou dan lenkoni, en, de tout manière, nou ké atann yo. An pa sav. Nou ké atann yo, nou ké vwè, mais je ne sais pas. Non, je peux pas me prononcer dessus. Paskè vaksen-la pa avansé, ja rivé isi, donk nou ni ankò le temps de réfléchir. Dakò, alò, ki évolisyon ou té anvi ni an komin-la alò aktyèl? Donk, an komin-la, aktyèlman, sa vé di kè mwen, pwoblématik an mwen, pa pwofésyon an mwen, sé pwoblématik-la, sé lé jenn. An té ké anvi kè lé jenn pran yo an men, pa atann kè an vin dè do a yo pou yo boujé. Sé yo ayè lenfòmasyon, sé yo pou yo ba fès a yo dé tap, kon an ka di, paskè rèsté an lari-la, sa pa bèl. Rèsté a lari-la, aché konfli, kay pran biten a moun, tousa, nou ka rèsté o menm rézilta. Hen, zò pa ka évolié. É kan an ka di toulé jou, an tan prévansyon, ke prèmyé biten-la, sé ke zò ka fè ti larsen, ti vòl. Kaz dépa-la nou konnèt, mé kaz final-la, sé ke swa lajòl, ou swa lanmò. Swa lanmò, swa lanmò, paske tôt ou tard, tu pourras pas évoluer. Ou pé pa évolié, poukwa ? De toute manière, ou pa konstwi, ou pa alé jis a fòmé'w, paske san fòmasyon, ou pé pa travay. Il faut être clair dessus. San fòmasyon, ou pé fè ti djòb, ti djòb, mé pou pé nouri fanmi-an, a on moman doné, ou pé réalizé'w. Et ce sera pas possible. Tout moun ni timoun, ou ka fè timoun-an pran gal, mé kan ou ka lésé ba timoun-an, kan ou ka ba timoun-an kòm ègzanp, kan ou ka ba timoun-an kòm baz. Donk, franchman, il faut que sé jenn-la rèpati asi dè bòn baz. I ni sa ki rékipérab, en, menm si yo ni akonpagman, mé fo yo sòti an lari-la. Mwen, sa ka jéné mwen dè vwè yo ankò an lari-la, sèten, en, i ni sa ki sové, en. Mé pou lé jenn-la, fo nou okipé dè yo, pou nou di yo konsa, lari-la pa solisyon. É si ou wè fanmi a yo pa édé yo a sòti, an ka di ou pa pon moun ki sòti ayè, ki ké fè'y ba yo. Jandam, polis, sé biten-lasa, okontrè, sé vréman pa la solisyon. An ka di lajénès, adan vi a'w, fo évité antré adan jandamri, adan komisarya. Si ou koumansé pa sa, ében, vi a'w, OK. Donk, sé kan li sa. Fo évité, fo pòté bonnè, fo òganizé'w pou pa antré sé koté-lasa. Paske kan an ka di konsa, kèlkeswa, an ka pwofité mwen di sa, sa vé di ke menm sé timoun-la, an ka toujou ka di yo konsa, commencez par respecter votre corps. Respectez votre corps et le corps de l'autre. Paske an ka di, é sa ka fè mal, di moman ke ou fè on ti atouchman, on ti karès, on ti machen, ou ka twouvé kò'w douvan tribinal-la, é apré sa ou fiché. Tout vi a'w, tout vi a'w, yo ké enskri'w adan on fichié de délenkans sèksyèl. Tout vi a'w, fo ke ay sinyé adan jandamri. Dèmen, ou pé pa konstwi, dèmen madanm, ou ka rankontré on moun, ou ka di, ah, je signe, fo ke jistifyé'w. É sé pa vivab. Donk, il faut penser à ça. C'est très, très important pou pa twouvé'w adan sé kalité komès-la. An ka di komès-la, il faut respecter déjà toi, respecter l'autre, pou pa twouvé'w an sitiyasyon-lasa. É sé mésaj an mwen an ka di lajénès, surtout, faites très, très attention à ça. Dakò, ében, nou ka di mèsi, manman Eko. É an ké rèvwè zòt paske nou ni onlo biten a di, nou ni onlo biten a débat. É an ka di osi, an ka pwofité, sa vé di ke la sécurité, paske an délégé a la sécurité, la sécurité est l'affaire de tous, quoi. É fo nou konprann ke si nou pa vwè sa, si nou pa vwè sa, fo nou di paske sé pou nou tout é sé dans l'intérêt général. Voilà. Dakò. Ében, manman Eko, nou ka rèdi'w mèsi. Et on te dit à la prochaine. Kokonot. Alò, misyé Kokonot, kontinyé. Sa va ? Ében, dépi talè-la, nou ka fè on ti viré o Port-Louis. Wè. Donk, nou ka pozé on kèsyon ki tou senp. Ka zò ka pansé dè touris ka monté é désann nan komin-lan ? Bon, mwen, sa an ka pansé dè touris ka monté désann nan komin-lan, fo sé moun-lan pwotéjé yo. Paske épidémi-la la toujou. Yo pwotéjé yo. Pa monté désann an koté san mask, ou konprann, non ? Donk, ou ka di fò yo pwotéjé yo, fò yo, jès dè baryè, tout biten. Jès dè baryè, tout biten, paske biten-la rèd toujou. Ou ka pansé sé on biten ki pa kay fini aprézan, anfèt ? Non, sa pa kay fini aprézan. Dakò. Alò, èske ou ka pansé fò yo té mété tibwen otorité anlè plaj-la ? Bon, o nivo d'otorité, bon, sé moun-lan konnèt lé règ, en. Yo ka kouté enfòmasyon, yo ka tann nouvèl, en. Pa oblijé mété otorité pou sa, mé yo sav ke sé on biten ki vin a la mòd la, fo pòté mask a'w. Alò, fo yo apliké lé règ. Wè, donk, ou ka di fo yo suiv biten a moun-lan byen kòm il fo. Byen si. Ében, OK. Donk, nou ka vwè ke ou ka fè tibwen livrézon. Wi. Alò, kan ou ka livré jòdla, Spice ou dlo koko ? Non, jòdla pa ni Spice, jòdla sé dlo koko. Alò, kaméramann, suiv nou pou nou gadé ka misyé ka pwopozé. Bon, an vin la. Mwen té rékipéré on ti bò payèt pou mwen glasé sé boutèy-la. Paske mwen, dépi i fè dlo, sé koulé dlo an mwen bèy payèt. É lè ou gadé boutèy an mwen toujou frèch. Mé nou ka wè ke sé on payèt ki pa kon sé lézòt-la. Payèt-la, sa sé a Marina-la nou pran. É sé avè sa nou ka glasé tout biten an nou, lè nou ka fè rhum an nou. Donk, ou ka vwè ke i byen rézistan. Èske yo ka mèt on pwodui adan'y ? Payèt-lasa, anfèt, sé sèl-la ka tjenbé'y. Sèl-la ? Wè, sé sèl-la ka tjenbé'y. Ében, OK, ében, on kèsyon ki tou senp, ki évolisyon ou té anvi ni an komin-la, ka ou té anvi chanjé ? Bon, o nivo dé évolision, travay-la ja ka fèt. An ka rèmèsyé bokou. Paske Port-Louis ja chanjé. É o fil dé tan, rèstan dé tan-la ké vin, paske Pari pa bati an sèl jou. Vwala. Donk, an ka vwè ou sé on boug osi, ou ka fè pa mal d'évènman. Ka ou ni a, di mwen, ka ou ja préparé sé jou-si? Sétadi, menm si évènman-la pa osi papyé, mé ka ou ja ni lentansion fè? Bon, pou lè moman la, menm si an té vé fè, nou pa pé fè ayen. Paske fo pa ni gwoupman, fo pa ni rasanbleman, é sa sé enpòtan. É sa, man ka touvé mwen, an pa kont lalwa. Sé avè lalwa nou ka travay, alò lè yo mété dé règ, nou oblijé suiv. Wè. É lè biten-la ké bon, nou ké fonksioné nòmalman, nòmal. Wè. Trankilman, mé sirman. Trankilman, sirman. OK. Ében, misyé Reconnaître, nou ka di'w mèsi. Zò a vwè, pèp Port-Louis sé konbatan, manti pa adan. La, nou vwè boug séryé. Toujou an charbon. Toujou. Et l'avenir appartient à tous ceux qui se lèvent tôt. Si ou rèsté dòmi an kabann, a pa ayen ou ké ni. É ba fè sa ou twa tap. Ében, OK. Donk, gadé byen. Dlo koko a moun-la la, Spice a moun-la la. Donk, pa di zò pa té savé. Zò ka wè kè ni dé jenn ki o konba. I pa pétèt jenn kon moun a 20 an, mé i jenn toujou. I ni fòs. Donk, pa pè ba'y fòs-la. Pou tou sa ki ka di, pa ni moun ki pa fè, ni moun ki ka dòmi, mi, nou ni dé boug séryé la. Zò a konnèt. Bon, ou di sa ka bay an di'w manti pa la. Alò, on ti kèsyon tou senp. Ka ou ka pansé dé touris ka monté désann a Port-Louis? Èskè sé on pwoblèm ou èskè sé on bon biten? Alò, pou jòdi jou, avè lé enfrastrikti kè nou ni si plaj-la, pou mwen, sé pa spésyalman bon biten paskè yo ka pasé, yo pa arété. Donk, pa ni pon lajan ka rèsté pou lenstan a Port-Louis. Donk, sèl swè an ni, sé kè éfèktivman, kè lé enfrastrikti ki pou mèt an plas konsènan l'Océan Bleu épi le village artisanal, kè sa mèt an plas trè, trè rapidman pou kè sé flo dè touris-lasa koumansé ka lésé lajan an komin-la pou nou kontinyé dévlopé komin-la. Donc voilà, donc tu penses en fait que pour le moment c'est un problème ? Pou lè moman, sé on pwoblèm paskè sé on ti jan lanarchi si plaj Port-Louis, piskè lakomin nou pa ni pon konvansyon sinyé avèk la DEAL an sé moman, donk nou pé pa entèvni. Donk tout moun ka fè on ti jan sa yo vlé, é nou pé pa mèt an plas on sistèm dè rèspè, dè koézyon si plaj-la. Donk pou lenstan, la, an sé moman, sé pa on trè bon boutèy pa rapò a mas-la ki ka rivé la. Donk si zòt té ni dé mézi a fè pasé, di mwen dé choz a di, ka zòt té mèt an plas zòt? Régilé lé antré si plaj-la é mèt an plas osi tout sé vandè-la, tout sé moun-la, sinyé dé AOT pou kè tout biten fèt dan la légalité é kè ni on rèspè vizavi dè tout moun, dè touris é Port-Louisien menm ki si plaj-la osi, ki ka vin si plaj-la osi. OK. Alò, une dernière question. Ki évolisyon ou té anvi ni a Port-Louis à l'heure actuelle? Ben, Port-Louis, c'est le développement de la commune, que ce soit au niveau du littoral, paskè nou ni enpé kilomèt du nord au sud par rapport à plaj-la, c'est de mettre en place aussi des structures, que ce soit, mais pas dans l'anarchie kon nou ka vwè. Strikti an nou, fo sé jenn-la ka rètwouvé yo, fo lé Port-Louisiens ka rètwouvé yo dans le loisir. É lé touris-la vin osi, kè yo pwopozé dé zaktivité pou fè lajan-la rèsté. Donk mwen, sé le grand développement du littoral. É osi, paskè an kanpay osi, en, nou pé fè onlo biten, nou pé mèt dé pozisyonnman dé charèt an plas, vizité, nou ni Beauport, sé dè mèt an plas dé sistèm pou vrèman, lè moun ka pasé Port-Louis, pou lajan ka rèsté, pou nou ay bokou, bokou pli lwen o nivo dè Port-Louis. Ében, Loulou, nou ka di'w mèsi. OK, sé mwen ki rèmèsyé'w. É nou ka di'w à la prochaine. OK, OK, zò a wè. Port-Louis, ki konbatan ki la, ni dé moun ki ni biten a di. Donk, nou ka ba yo lokazyon dè èksprimé yo. Donk, si zò bizwen palé, si zò ni dé biten a di, zò a sav la pou zò twouvé nou. Port-Louis, sa ka bay an di'w, nou ka kontinyé. Nou avè misyé Alain Mayeko, ki jan ou yé, misyé? Sa ka yé, sa ka yé. Alò, on kèsyon an ka pozé tout moun. Ka zò ka pansé, di mwen, ka ou ka pansé dè touris ka monté désann a Port-Louis? Ou sav, en, la question du tourisme, sé on biten enpòtan. Pa ni pon kolèktivité, kèlkèswa on ti kolèktivité ou gran kolèktivité, la ou vwè i ka fè pwogram dè dévlopman a'y, i pa ka mété le tourisme comme axe de développement. Sòf kè jòdla nou adan on kriz sanitè. É an ka kwè kè sa ki pi enpòtan, sé santé a popilasyon a'w. Donk, sa fondamantal kè, adan tou sa ou ka fè, pwotèksyon a popilasyon a'w, i primòdyal é i priyoritè. Èskè adan tout monté désann-lasa, yo ka pran an kont lé jès baryè, dè mannyè a sè kè sitiyasyon-la pa anpiré an Gwadloup? Si wi, pon touris pa jéné mwen. Mé si, adan konpòtman a lézen é lézòt, nou ka santi tini on lésé-alé si sé pwotèksyon-lasa, si lé jès baryè é tou, an ka kwè kè antan kè kolèktivité kè nou yé, fò nou réyaji, dans le sens où fò lé choz fèt kòrèktèman pou pwotèksyon a popilasyon, pwotèksyon a yo osi, pwotèksyon a tout moun, touris ou pa touris, paskè touris pa ni tou lé dwa sou prétèks kè sé on touris. Donk, èskè pétèt ou ka pansé fò yo té mété tibwen otorité si plaj-la, èskè pétèt fò yo té mèt polis pou kontwolé moun? Comment tu vois le truc ? Alors, le problème, c'est que la plage, c'est un gros, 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 an pa anvi di pwoblèm, mais c'est un enjeu extraordinaire aussi. Bon. Prèmyèman, la baignade. Fò régilarizé la baignade. Zafè a scooter de mer, aparèy a motè ka pasé owa moun ki ka bengné, fò arété sa, an ka kwè kè lanméri antren dè réglé pwoblèm-lasa. Maintenant, à partir du moment, et c'est là tous les problèmes, pwoblèm ka pozé, à partir du moment où tu prends un arrêté, ou menm voté on lwa, à partir du moment lwa-la ka antré an vigè, o moman ou ka konsèvwa lwa-la, fò anvizajé lé mwayen pou vwè, pou oblijé moun a apliké lwa-lasa. Si ou ka fè voté on lwa é kè ou pa ba'w lé mwayen dè fè apliké'y, sé pa lapenn voté lwa. Mwen, an ka kwè éfèktivman, au moment où on prend un arrêté pour réglementer un certain nombre de choses, il faut que derrière, que ce soit la police, que ce soit la gendarmerie, qu'on se donne les moyens de faire en sorte que l'arrêté municipal soit respecté, sa fondamental. Dakò. Alò, on dènyé kèsyon an ka pozé tout moun. Ki évolisyon ou té anvi ni a Port-Louis ? Paskè an sav ni on ékip kè zò mèt an plas. Ka ou ka pansé dè sa ki ka fèt ? Ka zò ni lentansyon fè ? Ou sav sa ki étoné'w, sa an kay di la, an ka kwè kè Port-Louis tini enfrastrikti on gwo komin. Nou ni on gwo médyatèk, nou ni on EHPAD, nou ni on krèch, nou ni on lisé, nou ni on lo enfrastrikti, nou ni an plis dé enfrastrikti èkstèryè, nou ni Pôle emploi, et cetera. An ka kwè an tèm d'enfrastrikti, Port-Louis asé byen doté, menm si nou pé pa arété la, paskè ni dòt biten a vwè, nou ni pwojé Océan à la plage, nou ni on vilaj artizanal yo kay mèt la, et cetera. Mé si ou vlé, nou kay rèfè lékòl-la osi, mè-la pran dé dispozisyon pou sa. Mwen, je suis pas inquiet là-dessus. La seule chose que je dis, sa fondamantal kè kèlkèswa politik piblik-la ou ka mèt an plas la, objèktif final a'y, a pa dè ni on bèl lékòl, on bèl biten, sé kè moun Port-Louis santi yo byen an tèt a yo. É kè yo santi yo byen an komin a yo. Donk, fò nou ay vers le vivre ensemble au maximum, fè an sòt kè moun Port-Louis byen. Lè ou mété lé enfrastrikti an plas, ou okipé dè Port-Louis. Aprézan, nou byen okipé dè Port-Louis, annou okipé dè moun Port-Louis. Asavwa, aktivé lavi asosyativ, mèt lajénès an mouvman, aktivé tou sa ki fòmasyon, aji si tou sa ki ka pèmèt alafwa on épanouissement personnel et individuel, mais aussi un épanouissement collectif. Je suis davantage sur l'homme que sur les aménagements la, aprézan. Mwen, an ka kwè sé oryantasyon-lasa kè nou ka pran, menm si fò fè lé dé. Dakò. Ében, misyé Alain Maï, nou ka di'w mèsi. An ka di zòt gran mèsi dè ti moman-la, ti échanj. Pa ni sousi. Ében, pa ni pwoblèm. Sa ou konnèt. Port-Louis, sa ka bay an di'w manti pa adan. Pèp Gwadloup, pèp Port-Louis, ében, nou ba zòt tibwen vizibilité, nou ay vè dé moun, é nou pozé yo lakèsyon, ka yo ka pansé dè touris ka monté é désann o Port-Louis. Donk, chak moun-la bay vèsyon a'y, chak moun-la di sa yo té ni a di. Donk, a zòt dè jijé, zòt a konnèt. Port-Louis, sa ka bay an di'w manti pa adan. À la prochaine.